nrho no mas tib neeg tag nrho lub zos nyob deb dawb qhov twg los yeej tuaj xav tsoj ntawm lub paj tsoj no na. Lub tsev no mas tau nyiaj ntau heev, txog xav tsoj los ob lub tau tsoj, lub paj tsoj no. Tib neeg xav tsoj coob tiag tiag na, peb cov hais txog peb cov Hmoob thiab ces sam nkej los sam pem no ces yeej ua lais qees ob lub taub nkej loj loj heev, lub loj no. Tag nrho lub zos no ces tsuas muaj nkaus li tib lub paj tsoj no ces kuv paub na thiab pom na. Ces los yog tau nyiaj tshaj plaws na peb cov Hmoob xav tsoj coj mus ua teb. Deb dawb ub no ces lub no nkaus xwb. No mas tus tswv nyob no yeej tau nyiaj heev. Tsoj mas tsoj ib ntus no tsoj kuj nqis kuj tsis kim thiab. Qhov no tsoj 5 dollar tawm nqis zog. Thaij rau nej pom nej thiaj paub na. Ntawd xyoo rov tuaj pom lub paj tsoj, tsoj no nyob deb, deb zos thiab na. Nyob thaj tsam li ib ob xuab moos, ib xuab moos tawm mus tau txog lub zos no. Nej cov tuaj ua teb ces nej pom lub nyuag tsev no ces yog lub tsev nej sij tuaj them nyiaj na, them nyiaj them nkej them ub them no hauv no tib si no lub no na, sab nkej sam tsoj na.